Teiso vi we, Jisu Khrista u rhakelieu za nunu vorkeba peteko kelhou lashüya. Uko tsiedo tsali khu 87 hauha se sede chülietuo. Tsali hauha dze meho vo ro, teicie 190 kezie voketa ki tsali hauha Dorothy E. Trapp kecü miapfü puoe thushü. Mu puoe thu kerieki liro nhicunuomia bu uko pfhe kethou süko shikecü süha silieketuo la puoe thushü si. Mu nhicunuomia pethakecü la, khrisarnuomia mu nhicunuomia pethakecü la puoe thushü. Süla uko hymn nu puo tsü nu mehoshü liro, u vi tsatie mehoshü liro, Hymns for the Young, written by Dorothy A. Trapp idi süha ngulietuo. Mu puoe thukeshü sie teicie kekra sie nu William B. Bradbury-e puo zokeshü süha puya. Mu uko pfhe kethoue supuo shikecü süha u bu silieketuo la tsali hauha kele süha se zoshü mu tsiedo zo shierei uko tsali hauha chü chakhrie, Jisue uko pfhe kethou kecü hauha le kesa lashükhie. Uko tsali chüketa mhodzü va puo keze di verse puo peteu keze phrüshünyü ba. Süla uko keze kemetha di verse puo phrürieshütuo. Süsie nu uko tsali hauha kelilietuo. Keze kemetha di phrüshütuo me. Jisu, no hie kepfheu zo. No moro cha silie lho. Hie ze nha kevi nu vocie. Hieko bu n lie chücie. Niepuu Jisu, hie kekhrieu. No n thuo hie khrüliete. Niepuu Jisu, hie kekhrieu. No n thuo hie khrüliete. Uko keze keli ke. Jisu, no hie kepfheu zo, no moro cha silie lho. Hie ze nha kevi nu vocie, hieko bu n lie chücie. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, no n thuo hie khrüliete. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, no n thuo hie khrüliete. Hie pete n vie chü krete, no hie pfhe si tuoliecie. Hieko bu kesuo therielie, hie rüko se moliecie. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, hie kecha rünyüshücie. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, hie kecha rünyüshücie. Hie kesuo kechümia zorei, no hie kelatuoya. Jisu, no ngukemezhie se, hie kejo va phreshüya. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, hie bu n pfhü pezilie. Niepuu Jisu, hie kekhrieu, hie bu n pfhü pezilie. Keze di uko chorus chü si bayakezha, As the deer pants for the water, so my soul longs for you kecü chorus hayo kelilietuo. Niepuu, a ruopfü terhü merü mu n mengu di n ki vorya, no rübei a khrietho kethou, a süla n rüsuoya. Niepuu, a ruopfü terhü mu n mengu di n ki vorya. N rübei a khrietho No kediko mho kediu shierei, no kediko mho kediu shierei, a khrietho ketho chüte. A pete ki rei a khrieko, a pete ki rei a khrieko pete se n rüsuotuo. A keko, a keyau no, a keko, a keyau no, a nu pete se n die chülie. N rübei a mengu chütsishü a süla n rüsuoya. Kishükinyi pete ki rei, kishükinyi pete ki rei a n khrieko zotuo. No kenei ketho kha tsü, no kenei ketho kha a tsüshü no a keneitho chüte. A keko keyau no, a keko a keyau no, a nu pete se n die chülie. N rübei a mengu chütsishü a süla n rüsuoya. Chorus puo keli lalietuo. Jisu kerükriethou kecü chorus hauha kelilietuo. Pete keze sie thalietuo me. Jisu kerükriethou, kelakelieu, zapuzayie Niepuu, Emmanuel, puo u ze bate rhakelie Niepuu, kerhei dieu. Jisu kerükriethou, kelakelieu, zapuzayie Niepuu, Emmanuel, puo u ze bate rhakelie Niepuu, kerhei dieu. Puo dieko le kesa shü di keze keli khe. Jisu kerükriethou, Jisu kerükriethou, kelakelieu, zapuzayie Niepuu, Emmanuel, puo u ze bate rhakelie Niepuu, kerhei dieu. Va puo keli latuo me, one more time. Jisu kerükriethou, kelakelieu, zapuzayie Niepuu, Emmanuel, puo u ze bate rhakelie Niepuu, kerhei dieu. Kecha chüketa mhodzü, mha puo se kepesi shütuo. Nko, Nieko du mhizhie di a ro ndu SOP ro a dzie nu vor menuo za. Itsü la nu tsie government instruction khakeshü süha nko sü mezhietuo. Derei thie liro hadi kehoutuo. Derei thie deacon board kehoukelie sie du mhie di shi zü, nko tsie va di ba do hanu dielieko khanuo ze keza shülietuo. Siliro nieko bu nko group wise shükeba süha mezhie latuo mo du mhie di shi zü se, tsie va di ba do hanu nieko pesi lakelie sü chütuo ho. La nu kehou rei süla cha balie di, hasieko nko kedi ketherei kehou la vokelie sü chütuo we. Kecha shülo. Kekhrie Niepuu, no teiso kesa kezivi puo, puoma kere puo khapie hieko ketsü la n pezie le. Hieko kelazha vor hako bu tie bu n kerüsuo ki khrüko nu n rüsuo laliekevi tei hako keshü la, Niepuu hieko n thezie kekra le n tsü ba we. Puotei kere, puotei mhie mokecü, khrükhre mokecü tei nu shi no, hieko ze tuo, n pezie le Niepuu, n za chülie Niepuu, kidi we no ho khrie mu. Derei Niepuu tie hie mhaza die, khrükhre kemo tei rei vor hie ze kesa laliekevi baketa ho shi, hieko khalapie n phi n süshücie. Diopie mhie vituo shi Niepuu no n thuo, hieko keyau chüliecie, hieko cha kethau chüliecie di Niepuu, thie hieko khalapie n phi n la süshü we. Sü Niepuu hieko thie vor keze, n ki khro la tsa kezha nu shi no ngumezhie di, bahurei hie khriemia suo chünyü kezhü, kitiekinu shi, kechüki nu suo chünyü kezhüko shi no, Niepuu, no medo lirko chü kesorhoshücie, uko chü pevi shütuoko bu, sorholie la shierei Niepuu u kikru ze u nei lakelie chüshücie di, hie kekhriemia suo chünyü kezhü, kitiekinu shi, kechükinu kezhüko shi kha n phi la süshü we. A Niepuu sü chüdi n shie hieko krünuoko ketsa kecie chü di kitiekinu kebako la cha ba. A Niepuu no ngumezhie di kesorhoshü kese khapie uko tsüshücie. No rhei kecha pie uko tsüshücie. Uko bu hieko krüshü hieko la cha bacie di Niepuu hieko thie theja cha pie uko tsü lashüya we. No ngumezhie di rhei kecha pie uko tsüshücie di, a Niepuu süse hieko n ki hieko mezhie meloya we. Sü ciedo shie Niepuu hieko kekhriemia, hieko nuonuo, hie kesimia, Niepuu thie chazouketuo, city kekrei kezhü nu Niepuu leshü phrütuo, kam chütuo, Niepuu sü n zhapu chüketuo la chaya Niepuu. Thepe hau la nu themiako khrükhre mo zhükezhü hako la nu Niepuu hieko themia zo tsü la hieko nu kemezhie be. Niepuu no ngumezhie di, hieko kecha rünyü di, hieko uko la cha keba kemhie di, hie nuonuoko hie kekhriemia hako yaliecie Niepuu. Kechükenyüko valiekevi, vo Niepuu ketsopfü kecünya zaliekevi pete nu shie n thuo, uko yalie, uko khruohilie mu, uko rüguo se baliecie. Di uko bu uko mhatho kechüko nu shi, uko nei di uko mhathoko chülie, n zhapu chüshülie mu mhatho nu chü pevi se shü di mia bu uko geinu shie Niepuu, n kevi ngucie di, thie hieko kekhriemia chazou, city kekrei zhü nu, leshü phrü, kam chü mu zhapu chüketuoko kha n phi la süshü we. A Niepuu sü chüdi n shie hieko, hadi n rüsuo la votuo a Niepuu hieko part kekrei chülie di, n rüsuo la voketuo n shie n thuo ngumezhie di, le hieko do mali hieko khruohishücie. U meseko dojü se vorkebako shi n thuo kethepfu khapie uko tsüshü di uko bu, thepfu di uko mese nu chüpie n zayie chüshükelie chüshücie di n ki chashü we. Sü a Niepuu ba rüko, ciedo shie hieko pastor kha n phi la süshücie. A Niepuu, no n die nunu, dieu mhie di uko rüchüshü ba shi süha no puo geinu keyie pie hieko tsüshükelie chüshücie. Mu hieko bu a Niepuu, hie nu kikha khrüpie se ba di a Niepuu, no dieu puo nu hieko rüchüshü ba shi mu, dieu puo nu japie hieko tsüshü ba shi, hieko bu süko liepie mu, rünyüpie hieko vie chülie di, hieko pele chü penei pekraliecie. No n thuo a Niepuu, n ruopfü bu n kituo chüpfülie di thie, puo se di n zhapu chü pezha pechashü di puo khala n phi süshü we. Thie ketso a Niepuu hieko kha n tsüshücie, kehou therie n thela ketso se medo chülie mu hieko bu, ketho mu ruopfü nunu, n rüsuokelie chüshücie di Jisu Khrista a rhakelie n chashü we. Amen. flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Theja ngunuo, zapu tsali chü pevi se keshü la n pezie. Uko tsie kecha tei pebalietuo. Mu tsiedo uko Myanmar nu Rakhine State la chalietuo. Rakhine State ro Myanmar nu state puo, uko capital ro Sittwe. Uko nuolhou ro million 3. Rakhine State liro mha kecütho puo. Uko themia nuolhou za 69 kejütho kro nu baya. Rakhine mia Theravada Buddhist tsate chü se chüya. Rakhine militantsko uko state kerügo la Myanmar militaryko ze keperhie zie, hau la uko themia lakh 2 ta tsürie tuote. Mu tsie Myanmar nu puotei suoko ta zhie. Kecha tsako ro, puotei kere hau nu Niepuu bu uko süphrashüketuo la chatuo. Kenieu ro Myanmar nu kelhouko la chatuo. Niepuue puotei keziko rei chü kedipie kezie nu shüshüya. Siro themia huo u vie pete peka pejüwa. Mhakipuorei volie lho, mhapuorei ki kekhruohi ngulie lho idi ba. Niepuu bu puo themia ketseshüketuo la, kekhruohi ketseshüketuo la, mu Jisu Khrista kelakelie dieliekeviu ngulieketuo la uko chatuo. Dieu ro, uko political thau nu kevü keba, khukhrie mo keba, hau nu Jisu Khrista nuneu bu puo kepelemia gei balieketuo la chatuo. Uko keze kenourhei di pechü kecha chülo mo. Rhei si tuoyakezha kekhrie n tsukepfü, teigei keba kemesatho puo Jihova, Niepuu n pezie we no, puotei kevi puo ma kere puo khapie tsü lashü. Hieko bu nu Niepuu Myanmar nu Rakhine Stateko la chalaliekevi no puotei hau rei khapie hieko ketsü la n pezie n za chüya we. Niepuu, hie tsie Rakhinemiako la chaya, no puotei kere hako rei no chü kemezhüshü, chü süphrashü mu uko kelashücie, Niepuu. Uko bu nu sidi puotei kere hako nunu Niepuu, rheila par di n pfhülieketuo no japie uko tsüshü, uko khroshücie. Siro uko themia kekra zo shierei Niepuu n silie mo di ba. Uko kezei nu hadi lhoukeba hana Niepuu no puoteiko rei chü kedishü di, hako no chüpie vishü di uko bu nu n silie sidi kezie nu parlieketuo no hako rei chüshücie. Siro Niepuu tsie hieko vo hana thechü Myanmar nu rei kevü kebu keba, themia kekra u vie pete rei pejü kewa, peka kewa hadi ngu ba, mhakipuo nu rei kekhruohi ngulie kenjükecü hadi kemezhie di ba, hie hako la rei chaya we, Niepuu no puotei tuoki nu rei kekhruohi keceshü, sidi hako zo shierei meholieketuo no, hako zo shierei khroshü, mehoshücie, japie tsüshücie, no n themia rei keceshü di uko bu nu vo di Niepuu n zapu chüshülieketuo no kekuo theja khashücie, no hieko khrie, hieko bu nu Niepuu n dieliekeviu rei silie kecüko la n pezie n za chüya, mu themia kekra n si mo keba no tsiedo zo shierei nunu khapie hieko mia puopuo haki kebako rei chüshücie, mu n medo ro no cha rei khrüshü di hieko bu nu pa di hako nu n zapu chüshülieketuo no kekuo theja khapie hieko mia puopuo rei chüshücie. Siro tsie puotei Niepuu puo Myanmar nu political thau rei meti mo keba, kevü kebu keba hako zo shierei khapie n dzie nu shüshüya. No hako zo shierei Niepuu puotei tuo nu chü kepuotou lashücie. Krütako rei nu rei chü kemezhieshü, sidi puotou kecü bu nu se parlieketuo no kekuo theja khashücie. Siro n kepele kebako zo shierei no n nune bu nu uko ze baliecie, no uko rüguo keba uko bu nu si di n kitsa-te zo shierei thepfu di lhoulieketuo no kekuo theja khashücie. No japie uko tsüshü mu u ngokecü rei no mhatho rei chüpie uko pekeshü di themiako bu nu rei n kepelemiako ngushü di Niepuu rei la par di n pfhü lalieketuo kekuo theja khashücie. Niepuu hieko tsiedo kenou rhie di Myanmar nu Rakhine State la chashü mu no medo ro hieko kecha rei kelapie se vo di uko tsoshü di Niepuu japie uko tsüshücie. Jisu hie rhakelhou za nu cha mu hie mezhie meloshüyo. Amen. A tsie phrüpie kezashükenyü liro, Shiliko khu 126. Shiliko 126. Tsiedo uko Reverend Pastor ro hanu se dieliekeviu kezashütuo si. Süla uko kephrü, kerünyü, peteko bu thezha ngukelie shülie thenyü zhü süsü u kemerü we. A 126 hanu ha puo khuso ro sorou ketso ba, süla a pete phrüshütuo. Puo tsügei cayiu liro, kelakeshü la Jihova theziekeshü isi. Jihovae Zion ro shü pevi lakeshü ki, hie mho gei mhieta zo. Süki sü nyükecü bu hie me su, tsiu tsali bu hie meu su pfü. Süki seyie kekreikreicü donu kepu di, Jihova uko la mha kezha shüshüte i tuota. Jihova u la mha kezha shüshü, süla u neiya. He Jihova, mia diekeshü nunu hie ro shü pevi lashücie. Negeb nu rücüko tuoi mhidzü nunu pukeshüko kenei nunu recie. Prushütuo tsiepfü kra di pa ketau, telha krepfü puo nei sie di la vor motalie lho. Cünu ketso. Uko tsiedo uko program nu mhatho kerükrü hauha ba mu child dedication mhatho hau uko kehou nu kemeyie puo kezhüko si ba, puotei süsü selie di, Niepuu die kerünyü, kepu kerünyü nu leketa süsü chütuo we. Tsiedo dedication nu mia yopuo dedicate chükecü sikecü chülietuo. Lhouvila Iralu, puo liro Lhousisato mu Mechüni Iralu unie nuoyote. Nie nuo ze hakia khorlieta mo. Kepenuopfü pezie we. Uko bu kerheiro hayo ha pie kikru tsükeshü zo mo, pie u kehou tsükeshü süsü rei le di, nuo haya khalapie Kepenuopfü tsülaliekevi puotei hauha ngukelie la u neithor we mu, Kepenuopfü theja hau pie nie tsülakeshü Lhousisato mu Mechüni nie kehou rei nie ze di hieniya we. Mu nie rei se cha mu mengu di se cha keba kemhie nuo haya bu share di Kepenuopfü theja mu puo khrie pfü, themia khrie rei pfü di share puo zhapu themia puo chükelie süsü u mengu, mu nie kecha süsü ze di kehou rei nie ze di amen ikeba sü rei pie se kepushüya we. A kechako chüshütuo. Mha pete chükeshü mu mha pete sekeba hieko kekhrie Kepenuopfü. N mhatho, n kele, n mharhüko puotou vithor mu puotei tou ki Niepuu no hie se morokesuo, hie kelhou nu hie bu se di, hie neiliekevi, se n zhapu chüliekevi, mu se n rüsuoliekevi no süsü chüshüya. Thie lhousi satuo mu mechüni unie kikru nu, kerheiro hayo pie unie tsü lakeshü lhouvi la, kelhou la, n pezieya we. Niepuu Jihova, no thie japie se lhousi satuo mu mechüni unie tsüshükelie chülie. N die nu pukeshü kemhie unie bu, unie nou pete, unie melou pete, unie kele, mu unie kekuo pete se n khrielie. Mu Niepuu sidi n kekhrie do süsü keyie la pie unie nuo hayo ha, no pie unie tsükeshü hayo ha, pethashülieketuo, thapie kieshülieketuo, no unie khroshücie. Kerheiro hauha Niepuu Jihova no khashü, n vie we. Mu Niepuu no thie, kerheiro hayo ha pie unie pelekeshü, sünu unie bu Niepuu Jihova, no unie pelekeshü süsü si di, puo kelhou meza la pie Niepuu n tsüshükelie, puo kelhou meza la pie n kediu nu sülalieketuo la, Niepuu no n kinu kevor mhasi, chatha süsü pie unie tsüshücie, mu unie geinu, unie nuo hayo ha bu la sier di, no suo puo shi, Kepenuopfü kekhrie unie geinu silieketuo, Niepuu no unie khroshücie, unie khruohishücie, n theja pie unie tsüshücie. Nuo hayo ha bu rei Niepuu Jihova sier di, n sikelie mia puo chülie, n theja kepfümia puo chülie, kelhou nu shierei, tsiu siro n mhi ngu nu shierei theja kepfümia puo chülieketuo la, no unie nuo hayo ha khroshükelie chülie. Theja hauha n vie, no pie unie peleshü, Niepuu. Süla n vie kecü si di Niepuu Jihova unie bu, u nuoyo khruohipie, n tsü lakelie chü bicie di chaya we. Niepuu, u nhicu nu, u bu n kerüsuo zo n die zekecü do si di sierkelie chüliecie, mu sier di Niepuu Jihova, n chau va joa molieketuo la, kethou silie moketa chüta molieketuo la, Niepuu, no lhouvi la khruohishükelie chüliecie di chaya we. O Niepuu, puo bu sier di, unie krünuo melou chü pechükecü, sikecü chüta molieketuo, n Ruopfü bu Niepuu, puo kelekemedo, puo nhicu nunu, puo kelekemedoko rüguo se sier. O Niepuu Jihova, puo bu mha kikecü puo vi shi, kikecü puo ketho shi, kikecü puo zivi shi, kikecü puo n mhi ngu nu thetshe pfüshü shi, Niepuu Jihova vikecü süko sü se puo zho chü di lhou sierlieketuo, no puo khruohishülie. U kikru nunu, u kro zomia donunu, Niepuu no sikecü chatha, mhasi rei pie puo tsüshükelie chüliecie. Kevi kesuo si kekreiliekevi, Niepuu mhasi süsü rei pie se puo nhicu nunu, puo bu süsü se puo zho chü se sierliecie di chaya we. Siro Niepuu Jihova hie kehou nu keze di, kikru puo chü keze kekrotho di hieko bu, o Niepuu huoniehuo khoyaliekevi no süsü rei chüshüte süla n pezieya, nuo hayo ha bu ler di kehou nu, puo nhicu nunu Niepuu Jihova Sunday school nunu rei Niepuu theja ngulieketuo, no kikecü puo theja pie puo tsütuo be shi puo bu ler di kerüsuo nu mu nhicunuoko ze kehoukecü kekrothokecüko nunu, Niepuu puo khruohilieketuo, no süsü rei chüshü thienyü. Puo bu Niepuu Jihova n medo si di puo kelhou nu sier di Niepuu themia kevi chükelie rübei zo mo. Derei Niepuu Jihova n khrüpreimia puo chü, n zhapumia puorei chülieketuo, no kikecü puo nu puo kietuo shi puo bu n kekie siliekevi Niepuu, no sikecü mhasi. Samuel kemhie Niepuu Jihova, puo bu rei n pfhe siliekevi, n kekie siliekevi puo kelhou nu sikecü thau nu sierkelie chü thienyü. Hie japie puo tsüya, mu hieko keze di Niepuu kerheiro hayo ha khalapie n dzie nu sülashüya, Niepuu Jihova n vie, süla Niepuu no khroshü, no yashü, no rüguoshü, chatha khashü mu u krü kechümia bu Niepuu, n khremerü, mu no u pelekeshü mhatho süsü si di, n thezie di, Niepuu Jihova, rüguo se sier, n kedi nu shükelie chüliecie. Jisu Khrista a kelakelieu za nu chasa we. Amen. Thie cidi kehoushü nu, haya pie, puo tsüshükelie chülie. Puo ja nie tsüshülie. Puo pilie ta. Jeda servio. Kepesikezhü kroyo puo ba süla. Süsü, puotei sü silietatuo. Therieu nu pete kelushü mu zekelie chüyawe, puoteiu khrukhre mo kecü puo la phir uko ze kese ba, sishierei uko tsiedo Niepuu kerüsuo hau nu puo khremerü di vorkelie kemhie, Kepenuopfü bu japie uko tsüshükelie süsü chübi thienyü. Uko voketau nu kiya kro puo chülie, tsiedo yasamia vor uko donu ba süla, süko sürei zekelie chülietuo we. Khrütsüzo mu Rachel unie vor ba süla, nie va puo sie thashüta mo, unie vorkelie la u nei we, Khrütsüzo mu Rachel, unie la jeda shütuo me. Okay, ba la lervite, please be seated. Süsie Job mu Jiesezonuo. Job mu Jiesezonuo. Oh, unie la jeda shütuo me. Ba la lervite. Oh. Mhatho chü khriekelieko la, Kepenuopfü pezie mu nieko kelhou la, Kepenuopfü thezie bawe. Sodu nu sede di vo za 24 ketso dieba do kenie tuotatuo. Staffko break puo pietuo zhie. Mu süla sü pie kehou pesishüzhie, süla office khatatuo, morosuo bita ro phone nunu rei kerüchülie vi zo. Derei office zo tsüu liro dieba do kenie kha batatuo kecü sü pie se pesishüya. Mu süsü ze di, u kehoue, hieko bu haidi chuti pieliekevi, chüpie hieko tsükeshü la, u kehou peziekecü, süsü rei pushüyawe. Hieko ro government holidaysko rei chutiya mo, pujako rei chutilieya mo, Christianmia thenyiko rei puorei chuti ba mo. Derei vor di teicie therieu nu mu teicie ketu puo, ki break puo, dieba do puo break puorei ngu lalieya süla, hieko süsü la hieko nei se bayawe. Mu kehou pezie, Jihova donu hieko kikru puopuo kezhüu thuo, hakia huomia ba di huomia rüve rüve rei chü ketuo rei rhü ba, hieko la rei cha bacie. Uko kiya cierei tsi moluo, thekhrü hau nu kiya se baluo, süla tsiedo yopuo pesi, se yopuo se pesishütuo. Uko member Ajabu Meyase, puo kiya chülietuo zhie, süla puo kiya hauha pie se pesishütatuo. Puo liro Nsung Beni Ovung lietuo zhie, Nsung Beni liro Mrs Sarah mu Mr Izamo Ovung nuopfü, mu Ajabu liro Mrs Vitono Meyase mu Mr Athobu Meyase unie, puo meho baya, mu puo liro late Mr and Mrs Petevinyü Meyase nuote. Unie kiya zha 21 nhie, January zha 21 nhie, keba 11 ki, Lotha Baptist Church nu kiya sü chütuo zhie, zha 21 nhie, süla kiya hauha la cha bacie, uko vorkezhüu Sunday nhie rei se kepesilietuo. Uko Seketuzo, uko Deacon Board Chairman, puo Deacon Board Chairman kesau te, cithie nu sede di term puo Deacon Board Chairman chütuo. Puo nhü, uko SOP kesau ze di kehou mharhü pie kepesi lashüketuo süko sü kepushüte süla a süko petse di pu lalie lhote. Derei mha süko sü nko kepfhesi la vokelie sikecü chülietuo we. Tsiedo uko Tsali 126, apfü a phrükeshü tsü nunu keze di, Kepenuopfü die nunu uko chatha pfhü lakelie sikecü chülietuo we, mu süla nie ketholeshü lhapie tsünu balie rei vi. Tsali 126, hauha liro supuo thushü shi süsü si tuo mo kecü sü puya. Huomia liro Ezra, siedzekesiue thushü kecü sürei puya. Mu sü siya nhie kecü kele süsü liro, hauha, Tsali hauha, bahu shierei, Judamiako Babilon nu kedie chütuo di la parkecü dze süsü, rükra kesa lakecü sikecü die kro puo ngulie. Süla sü teiu nu Ezra-e uko krüta chü. Ezra-e Judamiako Babilon nunu la vorkecü, kro kenieu ta ze vor, kro kerieu uko sikelieu liro Zerubabel, kro kerieu ta ze vor, süsieu Ezra, süsieu Nehemia idi uko thedze süko sü si ba. Mu cheli 120 nunu 34, 134. Cheli 15, 15 Psalms. Psalm 120 to Psalm 134. Hau pie se Songs of Ascents idi uko English Bibleko nu liro sü ba phretuo. Meli khokezhü ki, chaprali khokezhü ki, morei kerükrie nu tuo khokezhü ki tsali ikecü puya. Mu uko tsiedo, Hindumiako rüve uko yatra kropuo chüchüyakecü uko süsü si ba. Amarnath yatra sü Hindumia la ro meyie se. Mu uko sü yatra sü nu liro rüveya, pilgrimage nu voya. Mu rüve se Himalaya kijüthu phi nu, kerükrie nu khoya. Mu uko keleu nu liro rükrie miemie mu Kepenuopfü penuo miemie kecü Hindumia rüve uko pilgrimage sü shierei sikecü leya. Judamia shierei u kele sikemhiekecü puo nunu Jerusalem nu khoyakecü sü puyakecü ngulie. Jerusalem rüsuokiu Zion kijüthu gei, Jerusalem nu Zion kijüthu gei bayakecüko Ketholeshü nu ngulie. Mu süla kerüsuokiu nu khokecü ki Judamiako Kepenuopfü rüsuotuo di vorkezhükoe kijüthu likhoya. Mu likhokezhü ki uko kecha haikecü chü di likhoya shie. Judamia la liro thenyi se meyie sete, tsiekevo nyiu, pru nyiu, mu Pentecost nyiu. Feast of Passover, Feast of Tabernacle, mu Feast of the Week, morei Feast of Pentecost. Kekrei teiki rei uko rüsuokiu nu khoya. Derei thenyi se, teicieu nu thenyi se hakoa liro, luki haki ketuo pete vor di Jerusalem rüsuokiu nu kho di rüsuo chüya. Mu süla sü teiu nu, ukoe sü likhokezhü ki pete rei kecha hakoha chü di, cheli 120 nunu 134 ketso. Kecha hakoha chü di, Jerusalem rüsuoki kijüthu likhoyakecü uko süsü ngulie. Mu sü lekeshü ki mhapuo u nei se, hauha rüvemia, pilgrim song ikecü rei puya. Rüvemia tsali. Kekreilamonyü Judamia zo. Derei thenyi bau shi thenyi se hako nu, luki haki nu rüve vor di uko kijüthu nu khozhüyakecü la. Mu tsali hakoha sidi chüyakecü, uko la rei mha leliekevi, mha dodzü rei vi nhiekecü puo. Niepuu rüsuotuo di, uko dodzü chükecü. Bau shierei Niepuu zha nhie, uko dodzü chülie di, kerüsuoki nu vorya. A Niepuu rüsuotuo zhie kecü, kecha chü u dodzü chü di Kepenuopfü rüsuoki nu vokecü. Songs of Ascents. Judamiako kecha rüvemia hakoha kechako phrüshü liro, mha hakoha nu uko rei süha puoca nei se sü thenu dodzü chülie di rüsuoki nu Kepenuopfü rüsuotuo di vorkecü. Thenu kese chü, morei kitiekinu mhielie mo di, Niepuu kerüsuoki nu vorkecü, sikecü rei ze kesetaya, kegei nu vorkecü tei rei ze kesetaya, morei ketheguolie mo di, u nou kitiekinu ketheguolie mo di, mhalu hau le pie u nou kemezhie di vorkecü. Mu sidi a Kepenuopfü rüsuotuo zhie kecü pupie, puo thezie di, thenu dodzü chü di, rüsuoki nu vorkecü süsü chülie motuotaya. Derei uko hakoha phrüshü liro, silie, sikecü tha puo ba, mu sü meyie sekecü. Kekreilamonyü kerüsuoki nu lerliekecü ze nu Kepenuopfü rüsuoya mu uko lerliekemo nu Kepenuopfü rüsuo tuotayakecü uko süsü ngulie. Mu süla uko rei hakoha le kesakeshü, le kesashü rei vi nhie. Teicie puo tsilie di, teicie kesa puo nu la lerliete. Teicie kesa hau nu mha kekreikecü rünyü, le medo, kepetha, u tahi tarhokecü, morei u thuo u khruohiliekevi, leshüdalievi, morei mia diepu, mia messageko lievi, mha süko sü rünyü meho, idi nu u thuo mhale kesakecü, sikecü rei chüzhü nhie. Mha kro puo nu liro, teicie hau le pie u nou kemvü chükecü, si balievi. Huomia la liro, u nou mvülie motokecü teicie, sikecü puo nu rei balievi. Huomia liro kimhie tuotuo shi, si mokecü, mhapuorei metsü mokecü, mu tsie la vor uko, sikecü tei puo nu, la lezhükecü rhi puo nu, thaketa uko süsü rei lelievite. Derei cheli hauha nko khruohi pie uko bu, Kepenuopfü ki u mezhie melokecü. Puotei pete nu, kehouki puorei, u bu thenu nu hai di Kepenuopfü ki u mezhie melo tuoliekevi, sikecü cheli puo ngulie. Voketa teiko nu, kimhie di Kepenuopfü u se vorshü shi. U thuo u kelhou nu lievi, morei mechü seyie, rüna kelhou nu lievi. Kimhie di u se vorshü shi, vor puotei kikecü puo se dzü ba mu tsie tei, puotei hau nu kimhie morosuo ba shi, u tsopfhü kikecü puo ba shi, u kere kikecü kro puo ba shi, sü rei leshü. Mu sidi u mhodzütsa, u siedze puo bakecü. U mhodzütsa Kepenuopfü mhapuo u la kesepie keba, kijü hau nu kelhou ki rei zo. Derei siedzeu rei. Mhaca süko sü, voketa teiko, tsie mu vorketuo, rüli süko sü rei, le kekhie di, süko le kekhie di, Kepenuopfü ki chaliekevi, Kepenuopfü ki u mezhie meloliekevi, sikecü thakie pattern, kecha nu pattern kevi se puo ngulie. A süla tsiedo cheli hauha nunu, se kezaketuo süsü le thate. Kiüdi ga, voketa teiu nu, Kepenuopfü u kelhou kikecü puo chüshü shi, mha süko u shape chüshüya. Tsie teiu nu kikecü puo ze kese ba shi, süsü we sü die chükecü kemhie. Süko sü bu u pha pfükeba kemhie, sikecü puo nu baya. Derei we pete rei, u pha süko sü nunu, u kere süko sü nunu, rülie di, u pha süko sü phrilie di, rükelie, mu sidi future, u future bu puo kemerü neikelie, u neikelie, teicie hau bu chükhriekelie, mengukeba kemhie, u siedze, u mhodzütsa, sikecü le phreya. Süla cheli hauha phrü, mu nieko la vo di cheliko phrüshü rei vi a pukeshü cheliko 120 nunu 134. Mu bau shierei cheli hauha bu, we la ki puo tsali, we puo, khise share di rükrakelie puo, za te sü u nu tuotaya, ndie. Le mo di sü rei keli bata, ham chü ba, morei chü peto shü morei, u nunu tsali zhü sü chü si tuo mu di, thie tsali hayo ha, a nu ba site idi, uko siyate. Sümhie di, cheli hauha bu, let it stick with us. U nunu sü ham chükecü kemhie, u nunu tsali hauha chükeba, chü si bakecü kemhie, sikecü puo chü thienyü. Kiüdi ga kekreilamonyü, sü phrakelie, chü perükelie, uko süsü mengu phre. Thie rei sikecü puo ba. Süla kecha hauha, a prayer of restoration. Kepenuopfü bu u sü phrashücie. Kepenuopfü bu u chü perüshücie kecü kecha hauha tsiedo se kezanyüya we. Cayie kezha kenie ba. Puo liro kikecü puo ga, uko verse 1 nunu 3 nu ngulietuo. Jihovae Zion ro chü pevi lakeshü ki, hie mho gei mhieta zo. Süki sü nyükecü bu hie tie chü, tsiu tsali bu hie me chüpfü. Süki seyie kekreikrei kecü donu kepu di, Jihova uko la mha kezha za chüshülie ituota. Jihova hie la mha kezha chüshü, süla hie neiya. Verse 1 nunu 3 ketso phrükeshüu nunu, hau kethuue, geizo hau zokeshüue, kikecü context puo, kikecü dze puo pu bate shi uko sü lelie vite. mu a nhü pu dai shüwate. Judamiako teicie 70 vo di Babilon nu mia die chütuoketa, uko süko sü dze pede di pu la morei si bate. Mu uko Babilon nu vo di mia die chüketa sünu, kevithoko, mhakesithoko, mhachükesithoko, kemeciethoko vikecü khie pete ze se Babilon nu vota Nebukadnezar-e. Sidi teicie 70 uko vo di sidi mia die chütuo. Situo di sie, teicie 538 Jisu vorkemo, Jisu penuoliekemo mhodzü, süu teiu nu uko bu talaliekevi Cyrus kediue süu chülashü. Mu Cyrus-e Persian mia puo, puoe Babilon mia penyüwa. Mu sidi themia hau themia kevi puo, kedi kevi puo kecü puo, puo zho kevi puo. Mu puoe Judamiako uko mengu kikecü puo ba shi, uko la se, uko rüna nu la vo nyü kecü, Jerusalem nu la vo di Niepuu rüsuota nyü kecü, uko mengu süko sü si ba. Puoe sidi uko bu talaliekevi cha khrüshü. Mu sidi Zerubabel bu uko ta ze di, Judamiako ta ze di la Jerusalem nu vorlie. Ukepenuopfü süu chüpie uko tsüshü. Ukepenuopfü u ngokecü nunu cha süu khrülapie uko tsükeshü ngulie. Süla uko thuo uko khapie uko thau nu süsü liro, lelie vite. Kehou chü rei ukoe teicie 70 menguketuo. Generation kenie, almost generation kenie ta zhie. Situokecü nu cha khrüshü di uko bu uko rüna nu Jerusalem nu la volie vi, Zion nu la vo di Kepenuopfü ketshe, Kepenuopfü rüsuoliekevi chükeshü sü. Kidepuorei uko nei, kidepuorei uko ngo, kidepuorei uko nou mu zhütuo shi. Süla, ükezo haue therie nu pu die, Jihovae Zion ro chü pevi lakeshü ki, puo restore chü lakeshü ki, puo diemiako ze la se Zion nu la vorkeshü ki, hie mho gei mhieta zo. Uko mho gei mhieketa, uko süsü pu die. Pelelie kenjütakecü ca puo liro, uko pelelie kenjüte. Cha hauha khrüshükecü, hailiekecü uko pelelie kenjüte. Mu die sekecü, u mhokecü, Ibrimia die nu die sekecü, they dreamed. Ibakecü sü liro, suo ba di, thachü mezhie chü phu suo nyü ba di sürhokelie, sürholieketa, sikecü image dieca ro si shi. Süla sü uko vo Babilon nu bakecü ki, uko mengu la u rüna nu vo nyükecü mengu sü tupfü mhachükecü kemhie, sikecü puo nu ba di, sürholie di, suo ba di vi lakelie kemhie, u mho pikelie, sikecü rhi puo nu ngulie. Süla uko kidepuorei uko nei shi. Mu süla kenei, joy and laughter. Uko die süko sü ngulie die. Uko pelelie kenjüta hau ketho zo me. Uko nei lhe mo, uko nei thorketa. Hie mho gei mhieta zo, süki sü nyükecü bu, hie tie chü, ndie, nyükecü bu laughter. Tsiu tsali bu hie mechüpfü, ndie, songs. Our mouths were filled with laughter, our tongues with songs of joy. Joy and laughter. Kenei, kenyü, süko sü u chüpfü tuotakecü ngulie. Derei kikecü puo nunu u nei parta ga. Uko nou suokecü, uko thekrü leshü phrüshü liro, uko süsü silietuo. Thekrü leshüu nu, uko rüsuokiko rei methuota. Mu Jerusalem nu rüsuokiu sü merei si za te merei zhüyakecü. Themia pa mu le chü zhüyakecü. Puotei pete nu themia kether di, tuo kho mu kie mu rüsuokiu nu le di rüsuo chükecü si zhüya, süko sü pete methuote. Sü thedzü kuse ta mecie zo. Uko kharuko nu themia tuo mota, became desolate. Their gates became desolate. Letuo sü di. Kharuko nu rei kemereitho chüte, thelhi thechüyakecü, themia pa mu lekecü, mereithoyakecü, kharuko shierei methuota themia tuo motakecü. Süko sü pu di thekrü chükezhü uko süu sü ngulie. Chielie 137 nu, mha kekrei explain chü mota di, uko Babilon nu vokecü ki uko nu kimhiekecü, kikecü nu suo chüta ga. Babilon rükhieko ba di hie sünunu krata. Hie Zion rükrakelie ki, sünu keba sopfü cie khrie boko gei hie harpko gupie zhüwa. Sünu sü hie teze kedie chü tuoketamia, hie bu tsali chüshünu chata, hie pekakewamia hie bu u nei chü di sie Zion tsali puo chü hie kie thie ilie, hie kikidi rüso rüna puo nunu Jihova tsali chülietuo di mu. Idi uko lament, uko Chielie 137 phrüshü liro süsü ngulie. Uko rei süsü chülie nyütakecü, uko nu suo. Sikecü nunu kenei, laughter nyükecü, sikecü nu, sikecü thau nu parkelie süsü ngulie. Mu sü, uko kenei süsü rübei zo monyü. Uko kenei ro kikecü puo ga, uko thuo uko donu uko neikelie süsü rükra kesa lakecü chülie. Derei sü rübei zo mo. Kepenuopfü kimhie di theru se vor uko tsüsa sizü süsü rei ngulie. Mu sü kikecü puo ga. Süki seyie kekreikrei cü donu kepu di, Jihova uko la mha kezha chüshülie ituota. Uko rükrakecüu Kepenuopfü chüpie uko tsükeshü, uko nei lhe mo, uko ro chü pevikeshü, sü rükrakecüu rübei zo mo di, uko seyie kekreiko, süko liro Gentileko te. Terhuo rhi rüsuokecüko te. Süko rei Kepenuopfü Judamia gei hau chükeshü süsü ngu di, süsü witness chü di nu sie, uko pukecü, Jihova uko la mha kezha za chüshülie. Acknowledge chükecü. Mu sidi therhu pfükecü. Pelekemomia shierei sü ngu di, Kepenuopfü mhatho süsü ngu di, u ngo mu Kepenuopfü mhatho acknowledge chükecü, sikecü ngulie. Sü verse 2-u nu. Verse 3-u nu kikecü puo, verse 3-u nu, sü verse 3-u nu. Mu verse 3-u nu phrüla sashü liro, ker thelau. Jihova hie la mha kezha chüshü, süla hie neiya. Kekreimia mhi ngu nu shierei, Jihovae mha kezha chüshü, süsü acknowledge shü. Uko zo shierei, hie la, Jihova hie la mha kezha chüshü, uko rei süsü se acknowledge chükecü. Derei hako liro kikecü puo ga, voketa teiu nu chükeshü. Voketa teiu nu chüpie u tsükeshü süsü pu bate. Süla verse 1 nunu 3 nu kecha pattern kerieu, ca kerieu ngukelieu kikecü puo ga. Recall God's work in the past. Kepenuopfü u kelhou nu kikecü puo chüshü shi, n kelhou nu kikecü puo chüshü shi, voketa teiko nu puo kikecü puo chü n tsüshü shi, sü rükra la di, ngo di, süsü la Kepenuopfü theziekecü, sikecü chüliecie. Chü kesa lakecü, restore chü lakecüu nu, sikecü tha puo ba. Voketako rükra di, Kepenuopfü theziekecü, thezie morosuokecü, sikecü puo ba. N kelhou nu, n kikru nu lievi, n mhatho nu lievi, Kepenuopfü kikecü puo chüpie n tsüshü ga. David-e chülie di, a ruopfü Niepuu tsheliecie. Praise the Lord, O my soul, and forget not his benefits. Mu puo chüpie n tsükeshü, süko sü rükra mota hiecie, rükra mota hiecie. No kikecü puo mevilie ga, David-e sü kelikecü ki puo nuo ba nunu a süphrashü, kezie nunu a süphrapie kezie nu süshü, a chülie re kebau nu a süphrapie a thau bie kerükrieshü, a bu chükhrielie. No n kelhou nu Kepenuopfü benefit, Kepenuopfü theja, puo mhatho kikecü puo, ketsülie vi, kezalie vi, puo kikecü puo chüshü ga. Teicie sedekezhü teiu nu, sü rükrakecü, rükrashü morosuokecü, sikecü tei puo we. Sü rükrakelie nunu uko tsie kepu laketuo mha kekrei hakoha nu chü vokecü sü puoca nyikuokecü. Sü rükrakelie nunu kikecü puo chü morosuo shikecü chatha, direction, süsü rei ngulie kevi süsü ba. Kepenuopfü n kelhou nu chükeshü no süsü ngu di puo thezielie, ngoliecie, marvel at what God has done for you in the past. Ca kemeyie kenieu liro verse 4 nunu 6 nu ngulie. He Jihova, mia die kechü nunu hie ruo chü pevi lashücie. Negeb nu rütsüko tuoi, mhidzü nunu prukeshüko kenei nu retuo. Prushütuo tsie pfü kra di praketau, telha kre pfü puo nei sie di la vor motalie lho. Telha kre pfü puo nei sie di la vor motalie lho. Hanunu kikecü kecha, süphrakelie kecha, kikecü ca puo ngulie ga? Expect God to do the same in the present and the future. Voketa nu Kepenuopfü kikecü puo n kelhou nu chüshü shi. Kepenuopfü sümhie cü chü lashülie vikecü no sü merülie vi, sü merüliecie, sü expect chüliecie kecü süte. Kekreilamonyü hau thukeshüe sü expect chü di, voketa teiko nu Kepenuopfü kimhie di u ruo chü pevishü shi, kimhie di favor pie uko tsüshü shi, kimhie di u süphra lashü vor di Jerusalem nu süshü shi, süsü chü, sikeshü kemhie, cie rei sü chüshü nu kecü, mu sü chülie vikecü, puoe sü hau thukeshü ca süsü ngulie. Mu süe, hau voketau rükrakeshü nunu, sü chülie vikecü, voketako rükrakeshü sü puo, reminder. Kepenuopfü sikecü chüpie u tsü se, idi nu sü rükrakelie. Mu rükrakeshü sü nunu Kepenuopfü chülie vi. Puo voketau nu rei sishü, puo n zü sie rei sishü, puo teicie ker voketa ki sishü, mu puo cie rei süsü chülie vi. Sü puo, kekreiu liro kikecü puo ga, u bu Kepenuopfü ki mhapuorei u kethekere mo di puo ki puliekevi, puo ki puliekevi. Puo chüshülie, thiedzü rei sishü, süla no cie rei chüshülie vi zo idi puo ki appeal chüliekevi. Mhapuorei u kethekere mo di chüliekevi sikecü ca kemeyie se puo thapie uko kie ba. A Kepenuopfü, a kelhou nu thiedzü si di chüshülie. Derei tsie we, idi nu we, Kepenuopfü thiedzü chüwa di tsiedo, puo thiedzü chükeshüu, tsie chü lalie lhota nhie kecü kele puorei se di situotaya. Derei cheli hau nunu kikecü puo ngulie ga? Uko hauha se di kecha chükecü, u nunu se chakecü, mehi melokecü, uthuo sü imagine chüshü bi. Kekreilamonyü Jisu uko, Kepenuopfü uko süphrakeshü hauha rei uko dze nu meyie sekecü puo. Judamiako Ijiptmia die chütuo di parkelie süsü rei uko la meyiethorkecü puo. Süla uko bau shierei tsie kevo nyiu, cie rei süsü nyi zhüya. Mu tsie kevo nyi süsü nyikecü ki, thedzeu pu la, pu la la. Pupie u nuonuo ki kie. Sidi Kepenuopfü, uko Kepenuopfü, kimhie di u süphrashü shi. Süsü kepu, mu sü pie se thenyi puo chü di, ukoe the feast of Passover feast sü baya di. Sünunu Kepenuopfü thiedzü si vor ho, uko Kepenuopfü si ho, mu Kepenuopfü thiedzü chülie vi ho, kecü pu keyie la pie u tsükecü süsü ngulie. Vor di ho nu, uko kezo we, puo situation kreizhü puo nu bate. Puo situation kreikecü puo nu baketa ze di puoe Kepenuopfü hadzü kimhie di uko süphrashü shi. Kikecü puo chüpie u tsüshü shi. Kenei, thenu kemvü chüpie u tsükeshü süu süko sü rükra bakecü bau shierei verse 4 nu süsü ngulie die. Restore our fortunes, O Lord. Restore our fortunes. Puoca nu sü, mha süko sü ngu mote mu sü. Takeshü ki Babilon nunu parkecü ki we uko nei se di par. Derei uko Ezra teiu nu, thedzeu phrüshü liro, Ketholeshü Keweu nu thedzeu phrüshü liro, uko vorkecü ki Jerusalem-e u nou nu se zo mote vor thechüu nu we. Mha pete puotou mo, puo tha nu ba mo, puo sorkari rei metsümecie mo, themia rei dietho pie ketsülie mo, u cha mezhie baketa. Rüsuokiu rei chü sede sü derei süsie thenu mekuta di, puo opposition kekreikecü la nu uko sü rei chü mo bata, sidi thenu meku baketa. Thedzü ku baketa. Kemerü jütuokecü kemhie vor Jerusalem nu bate derei kemerü jü di nu sila baketa, uko thedzeu nu süsü ngulie die. Mu sikeba teiu nu kehou chü rei, hauha sü teiu nu zo se par di zo sü mecie. Kekreilamonyü kethu-e sü imply chü baketa la. Mha süko restore chü la pie hieko tsüshücie. Hie rünau restore chü la pie hie tsüshücie. Hie rüsuokiu rei restore chü la pie hie tsücie. Themia rei restore chüpie hie tsücie. Mha süko sü pete pu bate. Mu sikecüu rübei zo monyü mia die chütuoketuo, Babilon nu cierei mia kedipuo tuo shi, süko sü pete restore pie hie tsüshücie. Kechau liro, sü cover chü bakecü süsü ngulie. Süla hau vor cie, kimhie tuo ba shi. Kikecü situation puo nunu Kepenuopfü ki rükhro ba shikecü süsü lelie vi, süsü lelie vi. Mu Kepenuopfü bu restore chüshünu kecü süha mhaca kenie nunu Kepenuopfü restoration-u se vor shüyakecü süsü, uko sü ngulie. Puo liro verse 4 nu ngulie die. English nu ro, Restore our fortunes, O Lord, like streams in the Negev. Negev, mia die kechü nunu hie ro chü pevi lashücie, he Jihova. Negev nu rütsüko tuoi. Negev, morei Negeb rütsüu mu restoration, sünie ha kedipuo kekhieta, süha ketsoshü rüvi nhie. Negev liro, Juda nu southern tsatie, pekhro tsatie, thechü khupie se Negev isiya üsi. Mu thechü hakoha so, thechü keso, pekra. Süla kerü kropuo baya, derei tei keso teiu nu kerü pete so tuoi taya üsi. Derei vo di teisi teiki mu tei rükecü teikiko nu, chakhrie mo kerüko nu, rütsüko nu, dzü rüla cürayakecü, sikecü, sitaya shikecü thedze nu ngulie. Uko tsiedo rei YouTubeko nu lakepuo Middle East tsatie, desert nu kerü dzü kru se cü zhükecü sikecü kropuo nguya die. Tsümhiekecü, tsümhietaya shie, Negev kerüko nu shierei. So seya, derei chakhrie mo lekemo nunu flash floods sidi kerüko nu kru tsürayakecü süsü pu. Mu pukeshü kemhie gush of water. Hako, suddenly, unexpectedly, kru paryakecü. Ükezo we süu hamhie di, Kepenuopfü bu uko restore chü lashü. Uko chü kesa lashü, uko ro chüpie uko tsüshünu kecü chakeba süu ha. Ukepenuopfü ki chakecüu kikecü puo ga, Kepenuopfü bu u ngo mhatho chüpie u tsüshünu kecü sikecü nunu lelie vite. Sudden, unexpected. Kepenuopfü sikecü nunu mhachüshüya. Kepenuopfü u ngokecü lekemo puo nunu, u ngokecü mhatho chüpie u tsüshüya. Judamiako Babilon nu keba ki uko rei süu si vortatie kecü süu sü le ba mo. Derei kedi hauha parlie. Kediue sidi nieko la se nieko rüna nu volie vite hu chakhrüshü. Lekemo puo nu Kepenuopfü u ngokecü nunu süu süshütie. That is one way God restores. God's miracles. Unexpected miracles. Sikecü nunu voryakecü. Werei Ukepenuopfü, u kelhou nu, sikecü nunu u ngokecü nunu, u ngo mhatho chükeshü. Lekemo puo nunu chüpie u tsükeshü, morei u ngo mhatho chüpie u kelhou nu shükeshü, sü expect chülie vi. Sü expect chülie vi. Thiedzü rei chüshü, süla puo thie rei sü chülie vi. We süsü se di Kepenuopfü ki chalie vi. There is another way God restores. Uko hau nu ngukelie. Mu sü liro verse 5, 6 nu phrüshü liro uko süsü nguliete. Mhidzü nunu prukeshüko kenei nu retuo. Prushütuo tsie pfü kra di praketau, telhakre pfü puo nei sie di la vor motalie lho. Those who sow in tears will reap with songs of joy. He who goes out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of joy, carrying sheaves with him. Kepenuopfü chü kesa lakecü, Kepenuopfü mhatho, puorhi kekreikecü, puorhi kekrei za puo nunu chüyakecü verse hako nu nguliete. So, not always miraculous in the sense of suddenly, unexpectedly. Derei puo mhatho, u ngo mhatho ikecü, tsie mu tsie, morei lekemo puo nu u ngo mhatho chükeshü sü rübei nunu mhachüya mo. Derei puo mhachüyakecü puotho puorhi kekrei ro kikecü puo ga, He works through our efforts. He works through our tears. He works through our sorrows. U mhidzü, u kekra, u kereko nunu puo u süphrakeshü. U ngo mhatho ze huoyo kekrei za die. Nieko sü le kekreilie vi nyü mo. God's miracle is one way, and His providence is another way. God's miracle of suddenly, unexpectedly doing a miracle. Tsie mu tsie, u ngo mhatho chüpie u tsükeshü lekemo puo nunu, Kepenuopfü sikecü nunu, puo tho chüshüya. Derei sü rübei zoya mo. Puoe u kere, u mhidzü, u kekra, u pieko nunu, u kelhou nunu, u ngo mhatho rei chüshüyakecü. Verse 5 mu 6 nu süsü ngulie die. Hanie ha sikho kekreikelie, a khruohi selie. Mu I hope hanie ha sikho kekreikelie, n khruohilietuo nhie. Kiüdi ga kekreilamonyü, we are tempted to think or expect only miracles in our lives. U ngo mhatho rübei. Kepenuopfü u kelhou nu u ngo mhatho chükeshü sü rübei merü, süsü rübei cha, süsü rübei mengutuotaya. Mu thie sikecü kepetha, u kheu mu chü vo ba. Sü kekrü kecü nu pu tha motuo zo ho nieko le kekrüwa hie. Kekreilamonyü Kepenuopfü miracle nunu mhachüya, mu thie rei puo miracle nunu mhachü baya zo. I wholeheartedly believe in miracles. That is one way of God working. That is how God restores one way. Mu sü kepukecü, sü krasekecü la, u kele ki, Kepenuopfü u ngo mhatho chüpie u kelhou nu chükeshü sü u ngo mhatho. Sudden, unexpected, puo ci ba di tho bie phapie a tsüshütuo nhie, puo ci ba di tsü khapie a kelhou nu shüshütuo nhie, suddenly, uko sü merü baya die. Derei, sikecü miraclesko tsawokecü kemhie balie vi u kelhou nu. Mu Kepenuopfü, u kelhou nunu, u kekra, u mhidzü, u kere süko sünunu, u bu mhapuo reketuo. U bu mhapuo ngulieketuo. U bu mhapuo pie u vie chülieketuo. Kepenuopfü sikecü chüshüketuo. Puo mhatho sikecü puorei ba. And maybe miracles are fewer, providence are more. Kepenuopfü sikecü nu ba nhie. Uko hau lekho kekrei di u kelhou nu Kepenuopfü ki mhachakecü, Kepenuopfü ki kecha chükecü, Kepenuopfü ki pukecü, sü kra mota hie. Thieli hau nu, sünie chükho kekrei pevi seshüte. Voketuo teiu nu Kepenuopfü, tephrie die nu achanak shiyate, suddenly, miracle chüpie u tsütuo. Mu puoe süu sürei chüshücie kecü se cha. Derei verse 5 mu 6 nu nie liro, se chakecü puo gear kediete. Mhidzü nunu pukeshüko kenei nu retuo. Süu liro cha kechau te. Süu liro cie mu cie mote. Uko cithie uko diebo pukecü, pie uko diebo chü ba, kemiatho pushülie. Uko süu dieca süu sowing süu ba di kepu lala di tsiedo chiliu nu rei la parte. Mu süu pukecüu nu, mha kevi rübei pu, u kenei rübei pukecü, kemiatho pukecüu nu, süu rübei mote ha, tsiedo chiliu nu, süu ha lelie vite. Mhidzü rei pu morosuo zhü. Mhidzü nunu kemiatho si parlieketuo, sikecü puo ba me, o u te, sikecü puo bate. No kikecü puo pie Kepenuopfü ki cha ba ga? Mhidzü pekru di Kepenuopfü ki mezhie melou ba me? Mhidzü nunu pukeshü kenei nu retuo. Mu rekecü we tsie pushü mu tsie retaya mo. Uko süu si ba, ndie. Scientist mia morei vi. Mecie se, süu puoca silieketuo, you don't have to be, you know, scientist kekhomia morei vi. Tsie pushü mu, tsie puo si rie tsüya mo. Tsie pushü mu puo partaya mo. Pukeshü, puotei huoyo lieyate. Puotei huoyo lie thekiekecü, dzüpie petsekecü, dashü morosuokecü, sikecü, puo kijü, puo rünuo rei phieshü morosuokecü, kediu puo bie kerüzakecü kemhie, sikecü rei chüshü morosuo, bie tseshü ro bie kerüzashüya. Sitha di, puo bo, si bo ciu pu bayate. Mu sidi sier di puo nyü rüchülie, puo pu pulie, puo si vülie, siyate. Mhidzü pie, mhidzü nu pukeshü süu, tsie mu tsie reya mo. Kepenuopfü restore chükecü, Kepenuopfü chü kesakecü, chü kesashüyakecü shierei, tsie mu tsie chükecü kro ba, derei kekratsa, mha kekratsa, tsie mu tsie zo mo. Pushü di, puo bu puo mhatho chüshü, mu we süke sü hie di, süu pfhe di, puo siu reketuo. Kenei reketuo. Mu reketuo liro, si tuo zotuo, sure to happen. Pushütuo tsie pfü kra di, tsie pfü kra di, kra mo di, kra di, weeping. Praketau, telha kre pfü puo, pfü, pushütuo tsie pfü kra di praketau, telha kre pfü puo nei sie di la vor zotuo. He who goes out weeping, carrying seed to sow. Not a very nice picture. Not a very nice picture. Kekra. Kra di tuo paketau. Sürei puo pie dapfü di pate. Tsie tupfü di pate. Mu pa di süu pushütie. Kekra nunu pushütie. Mu sü, kepelemia kelhou sü sa mo ze u nei se tuo le. Süko ba mo ze u nei se tuo le. Mu mia kro puoya kepelemia kelhou sikecü ba zü mese mo kecü rei puya. No, Ketholeshü sü pu ba mote, tsiedo rei Ketholeshü nu sü pu ba mote. Kekra pie u pie chüpfü di tuo pataya, lakipuo kelhou nu. Derei süha sidi khawaya mo, telha kre pfü vorya. Pukeshü, sü rei puo harvest puo, puo reward puo, puo zhakhra puo bakecü telha kre puo nei sie di pfü la vortuo. Kepenuopfü restore chükecü. In other ways, his providence. Working in and through our efforts, working in and through our lives. Life's struggles, life's joys. Kelhou nu u kenei, u nei kemo, süko nunu rei Kepenuopfü puo mhatho-u, chü kesa lakecü mhatho-u, süsü chüshüyakecü, uko sü leshükie. Prukecü süha, Kepenuopfü mhatho, prukecü, pfhe morosuokecü, puotei khashü morosuokecü, puo bu meparkecü süsü pfhekecü, nie, mu sügie sühie morosuokecü, Kepenuopfü mhatho, God's work also involves that. Süla, Kepenuopfü supernatural, in a supernatural way. U ngo mhatho, rükrü zokecü, chüpie u kelhou nu shütuo. Derei, sizo kemo puotho, we kikecü puo se dzüzhüya shi, kimhie li lhouzhüya shi, puo süko sünunu puo mhatho chüshüyakecü. Kepushie pu rei, sikecüu krako. Sikecüu krako ya mo ki shi. Supernatural-u ki, providence nunu, u kelhou nu, chüpie u tsükecü, u süphrakecü krako ya mo ki shi. Uko teicie sedekezhü tei huo nu, mha süsü leshükie. Voketako rükra di, Kepenuopfü sikecü chüshü, thie puo sikecü chüshülie vi. Puo sikecü chüshülie vi, thiedzü mhie di chüshülie vi, morei, a bu thie kikecü puo se dzü ba shi, hanunu puoe restore chükecü, chü kesa lakecü puo mharhü chüshülie vi. Uko kele süsü se di teicie hau nu lhou vo khe. Tsali 56:8 nu pukecü, a mhidzüko pie n chüzhü sünu shüliecie, süko n leshüda nu ba mo me? Record my lament. List my tears on your scroll. Are they not in your record? David se chakecü. Puoe sü si tuo di cha bate. Puo mhidzü pekrukeshü süko Kepenuopfü bu puo chüzhü süu nu, u chüzhü süu nu dzütupfü ya rüvemia. Mu sü dzü tsa thorkecü, thechü keso nu lhoukecü la, mha süyo sü, dzü bu süyo sü, mu dzü puo mare thore. David-e puo mhidzü pie, mia puo, puo chüzhü pie chükecü leather water bottle süha nu shüpie tuokecü image süha leshü vi. Puoe Kepenuopfü ki pu di, a mhidzüko pie n chüzhü sünu shüliecie. No süko pete record chüpie ba mo me? Kepenuopfü sü pete record chüpie ba. Kepenuopfü u kekra u mhidzü süko sü pete kemethuo chüwalie lho. Uko Tsali 35 nu rei ngulie die. Weeping may last through the night, but joy comes in the morning. Kekra theva balie vi, derei kenie khise vorya. Kepelemia la süla kekra rübei mo, kenei puo medzi voryakecü. Nousuo rübei mo, derei sü chü kedi pie nasükecü tei voryakecü. Uko Kepenuopfü mhatho sidi chüyakecü süsü rei leshükhie. Thenou kesuo, chürekecü, süko sü, thenou kesuo tei süko sü u la re. Mhidzü nunu prukecü, süko sü rü mo. But nothing is wasted in God's economy. U kere süko, u mhidzü, u kekra süko, Kepenuopfü kitsa we süko sü kemethuo mo. Puo ma kenyi. Puo süko pie, süko pekawalie lho. Süko sü pie se mhapuorei kemo chüwalie lho. Mu süla, n mhidzü, n kere, n sorrows, n pain, süko sü pie Kepenuopfü pelelie vi. Mu puoe sünu, puo mhatho kezha kikecü puo chüshütuo ba shi, puo chüshütuo we. Charles Spurgeon pukecü, God is too good to be unkind, and he is too wise to be mistaken. And when we cannot trace his hand, we must trust his heart. God is too good to be unkind, and he is too wise to be mistaken. And when we cannot trace his hand, we must trust his heart. Teicie hau nu, we kikecü puo, u mhodzütsa ba shi miapuorei si mo. U plan kropuo balie vi, u mharhü kropuo balie vi, de kikecü puo, u mhodzütsa ba shi, kimhie vortuo shi si mo we. Derei ukoe, pemo di, morei thenu kehoukero chü di, thenu kemezhie di, teicie hau nu, tuo vo hie khie. U neilie vi, u nei molie vi. Thenu kesuo balie vi, thedzü kezi, thedzü keku balie vi, kenei rei balie vi nhie. Derei Charles Spurgeon pukecü kemhie, Kepenuopfü vithor. Puo kevie, puo mia puo gei, puo unkind, ngumezhie mokecü, ngumezhie mokecü, puoe vithorkecü la puoe sitalie kenjü zo. He is too wise to be mistaken. Puoe puo mhasiu khothor, mhakipuo nu rei mhachü kekrüwalie kenjü zo. No puo dzie ngu motalie vi, derei puo melou, puo nou kikecü puo ba shi, puo keleu kikecü puo shi, no sü khremer tsilie vi we. Teicie hau nu sikecü tei rei ze kese tuo mo ki shi, kese pedzükecü, Kepenuopfü no ba zo me, idi ketsokecü rei tei ngutuo mo ki shi, derei Kepenuopfü vithor, Kepenuopfü mhasithor. Puo kese pedzütalie vi, derei Kepenuopfü nou puo kele kikecü puo ba shi, süe pele tsilie vi we. Uko sü pele di lhoukeshü nunu, Kepenuopfü bu u süphrakecü, u restore chükecü kikecü puo nu le shi. A kelhou nu lie vi, a kikru nu lie vi, a seyieu nu lie vi, uko kidepuorei restoration, kidepuorei se morosuo ba shi, uko si ba. We u kelhou nu, hai di lhoukeshü nu, Kepenuopfü khremer di lhoukeshü nunu, Kepenuopfü za bu zayie chülie, mu süphrakelie, rüdikecü, chükesakecü se vor, u tsüshükelie chü thienyü Niepuu bu japie, puo die kezakeshü puo mho gei chükelie chülie. Cie uko, tsali krütako bu shierei, tsali thelau, uko talashü di, kecha thelako chü voketa chülietatuo. Kepenuopfü rünyükelie mhie di, uko thekha tsali hau nu, u khapie puo tsükelie süha chütuo we. Tsali khu 201, mha pete nu Niepuu Jisu kitsa shüwa nyüta zo. A kerheichie puo peletuo, puo mhodzü nu ba situo. A khatsishüte, mha pete nu Niepuu Jisu a khatsishüte. Pete keze sie tha di, keli chakhrie, u khapie Kepenuopfü tsükelie tei balie khe. Chorus thelau, mha pete nu. Mha pete nu Niepuu Jisu, a n vie rübei chütuo, no a rhalie a n vie te a n za tseya, a khatsishüte, a khatsishüte. Mha pete nu Niepuu Jisu, a Kekhrie Niepuu Jihova, no mhakipuo nu rei hieko khawalie lho, hieko va jowalie lho kecü n die nu pu se, mu hieko süsü pele tuo di. Thie shierei Niepuu, no hieko ze ba. Voketa teiko nu shierei hieko ze vor. Siro hieko bu, hieko mhodzü tsa shierei thepfu di, no hieko ze bakecü sü si tuo di Niepuu, n siemedziliekevi chükeshü la n pezie we. Hieko ze vor, teicie kesa hau nu sükeshü la, hieko nei ba, hieko n za tshe ba we, n thezie ba we. Mu Niepuu, hieko mhodzü tsa lhou la voketuo nu, teicie hau nu Niepuu, hie chüketuo hie mharhü, süko sü pete rei pie n peleshüya. N medo liro Niepuu, no hieko bu, hieko mharhüko chükhrielieketuo theja khashücie. Niepuu derei pete ki rei, hieko bu no hieko kelhou nu kikecü puo chüshücie. Voketa teiko nu Niepuu no kikecü puo chüpie hie kelhou nu shüshü shi, mha kecülie vi, mha kezhalie vi, hieko bu süko sü rükra mota hiecie. Hieko mevi süko sü rükra mota hiecie. Hieko bu süko sü se n thezieliecie. Mu no rüdirülie kemo Kepenuopfü ükecü hieko bu süsü si di, thiedzü chükelie u ngo mhatho chüshü liro no thie shierei, mu vorketuo teiko nu shierei chüliekevi Kepenuopfü ükecü pele tuo. No kerieu kekhau, no Alpha mu Omegau. No rüdirülie kemo Kepenuopfü kecü si di hieko bu n khremerü di lhou la vokelie chüliecie. Niepuu Jihova, no hieko kelhou nu n thou chüzhükecü süla n pezie. Tsie thie rei Niepuu no n thou chü sashü, n thou chü pedi sashücie hieko kelhou nu. Hieko bu si di Niepuu Jihova, n kele n medoko rei si sa. Mu Niepuu Jihova n zayieu la lhoukeliemia chü phrelieketuo, no hieko mia puopuo kecü khroshücie. Tsie thie, Niepuu mha kikecü puo hie gei vor di shi, hie si mo. Derei no puotei pete nu Niepuu n tho chüzhüketuo, hieko bu sü si tuo di, no u ngokecü mhatho, lekemo nu u ngokecü mhatho chüpie hieko tsüshücie. Morei Niepuu Jihova no hieko kelhou nu, hieko kere, hieko pie, hieko nousuo, hieko mhidzüko nunu no n mhatho chüshütuo ba liro, süu nu shierei hieko bu n die ze di tuo volieketuo hieko khroshücie. Mhidzü nu prukeshü kenei nu relatuo, no n die nu pushüte. Kekra nu tuo peketau, telha kre tupfü puo nei sie di la vortuo isi se. Niepuu, n mhatho-u, hie kelhou nu chüshüketuo mhatho-u, cha süsü liro, no sünu rei hieko ze tuo voshücie. No hieko khawalie lho. No hieko kepfheu, no hieko kupfheu, no hieko ze tuo voshütuo. Kesia khrüku nu tuo vo zo shierei, no hieko bu mhapuorei preilie lho. N die nu Niepuu pukeshü, süko süpie hie die, hie kecha, hie zhapu chünyüya we. Süla n Ruopfü bu Niepuu Jihova, hieko khroshü di hieko bu, Niepuu n ki chakecü, hieko kecha nu shierei, tsiedo kepukelie hakoha pie se hie chatha chü di, kecha kelhou nu shierei vi sakuokelie chüliecie. Jihova bu japie nie tsülie, mu nie ze baliecie. Jihova bu puo zie pie nie va pezielie, mu nie khrie nie ngumezhiekelieu chücie. Jihova bu puo zie pie nie meholie, mu puo nuneu pie nie tsükelieu chücie. Di Jisu Khrista kelakelieu za nu chaya we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chülie.